Koi Marai, air terjun di kaki Gunung Tambora, tingginya kurang lebih 32 meter, dihapit oleh lebatnya pepohonan hutan Tambora yang masih cukup terjaga di daerah ini. Alhamdulillah, nggak terlalu jauh dari pinggir jalan. Sobat-sobat, teman-teman mau berkunjung ke Tambora, jangan melewatkan salah satu objek air terjun Koi Marai di kaki Gunung Tambora.